sakni kolom de khiklai sakni phanki bioi khaijamani rabat chara piaba tan rijaka rabat chara 1500 buphang piaba tai baki hingkai tanjaglia hene koktoma saiman kha pati mung thaini mung kha khwai ampra kamingni takhu Somorjit Debormani rabat chara tan rijaka 1500 buphang piaba tai baki hingkai tanjaglia hene koktoma saiman kha piaba takhu Somorjit Deborma asawi tongjamani rabat chara torkha hangke rabat kai rabat ni rangbaino nogo maibu deicana hne asai tongjamani piaba sinia nugya themrang borok bai tani rijaka takhu Somorjit Deborma rabat chara 1500 buphang khursatai klayo takhu Somorjit Deborma political bai kirei piaba bo khoroksa malkhung mothor tongjanai malkhung mothorino nongnu khungo chalugui tongjamani malkhung mothomani rangbaino bo rabat chara ama haikai bo khaimani piaba tan rijaka rabat chara piaba laithang salogo patimung patima haino nukjagui phaika tabuk somari ganaro tabuk mo haikino samung sitra tangnai ro ama haikino kenako sungui mo haikino tabuk rabat chara tano nok sukurumbo borok botharo ama haikino nukjagui phaijauka laithang salni hahai piaba tiprasa bai tiprasa mo haiklai samung sitra tangmani chaya piaba o samung sitra ama haike tangnai rokno dakti rutugui borokno arrestment phano khlaijak mamung tongo piaba khapang daote boksong khoroksa tiprasani mo haikino rabat chara tanjak hangke tai kubuni tiprasa tongnai rokni bo tanjak masuk ngo piaba tiprasa bahaike mo haike khoroksani te khoroksano mo haike rabat buphang tanani nok sukromnani ama haike engriman belaikeno lasimai singsa tiprasaroni okoktuma tiprasaroni otomung tagbo slaijagia kho tiprasaroni otomung samurongno deibu purjani slaijakno abo lukurongni khawono abo sungthai bobo borok hingke omo hai tomung sitra tong bobo hai borok hingke tomung kaham tong pheba tomung sitra tongnai rok bisi din lugya bisi din logya bo daktingno omo hai samung sitra tang tongnai bo manjaknai tamo hingkai lukurongni borokni mokol buskango klaikha hingke bo biango khari yognai bo biango thangi yognai salsa samung sitra tangkha hingke salsa bo manjaknai hai hini bo saimano koktmani bisingtei tiprasaroni tomung tai slaijaklia tiprasaroni tomung sitra tongnani samung sitra chanani omo haino nukjagui tongo salbrumbrumno tiprasarokni koktuma babasa digyo nasik naikha hangke buri bwsa naithokrokno nasigui manya rompera sompera khaimani babasa digyo nasik naikha hangke buini nok sukurumbo buini rabat bhangtano yakhaba buino hungkiriwo omo haino nukjagui tongo tei babasa digyo nasik naikha hangke buino loan narokni thoki chalayo agent ngi thoki chalayo omo haino tiprasarokni tomung sitra nukjagui phaio piaba kaham digiwo srungmani kom hamir digi mang srungnai bango tiprasarok abono tiprasaroni tomung saya hinai koktmawo kawi tongo salbrumbrumno bo takok Somorjit Debormani bokha boba hingi tonghona sakni kolom de khiklai sakni phan khiboi sakni rang khiboi omo hege chara khai bo buskang salni bagai bo bobishorni bagai asawi tongjamani tabuk takok Somorjit Debormani bokha boba hingi tonghona bini bokha kostong tongtino bini bo salsa omo haikino kepalo kelai bini bo salsa kosto nangnai abo bogobano nono o jagani hinai nono seyei phigungko siltoguriya piaba ayang guri oi nono nini sagobo nangai phan mamung tongo amo hai piaba nangnai salsa mo hai borok mo hai je tomung sitra tongnai rok khranai di takho Somorjit Deborma botam saka bini rabat phangtam hajamono tei botam saikhan reka lukurongno khranai di naitondri choyakari chini koktubini bisingtei o mangplino belakena hambai sini kok tv ni je media phai sok painano bang belakena hambai mariwo tamon kai tinaro phai sok paimana bagai kok hanggang mono kesana musungo sini lukurokno ang ani je bagan rabat ketal kaimani kisisa bisi to bangya prai 140 ta motono mo hai khaimani bisingo hapung hatai tangklai ang bekar borok ba नार्सारी राबार नार्सारी खाई किजा मकल थेपावन हनै जे किजा मिसा आरि खेपान खाइ चावन नै बेकार बरक बा हनै खाइमानि ओंखाय आं
তেইশে आं 10,323 नि একজন फोरोंनाय सेबक दंमानि आरोबो गोमाजाक आति हिनै आं जे मान माने तैयै खस्थ'खै चलि दंमोन बिसिं तै आनि राबार नार्सारि खायजागाव साबो फायै दाबाय तानै चलिक्लां थांमायखा ओंखाय मथा मथि जतन तानखा तानै आकय इखौ आं तिनि दै लुनानै किसार साबखायान नै तिनि समय माखाबा नै फायमानि जरा आं नुखा नुगै आकय महाय अबस्था ओंखाय ते ताम खायना लुकुराव माने महायके चलि दं आं बुइबे कुनु केनाबो ताक्सिक जरां वालाय माबो गरै ख ते बुइनो रांरै थेबो गरै ओंखाय ते आं राजनीतिक बो कुनु अंग गरै राजनीतिक बो कुनु केबाय कुनु अंग गरै आं बहाय राजनीतिक बो खालायजाय आं नबा हायके चलि दंमोन बिसिं तै साबो आनो तानै बहाय कलां थाका ओंखाय ओ राबार नार्सारि जे जतन सिला हाम फायमानि चारा आबनबो बिसिं बिसिं हाबै तान कलां थाका महायके आनो खायक्लां थाका ओंखाय जों ति हायके जों गुदिके चलिसिनाय बेकार बरनक नरक लुकुरक नरक किसे बिचार खायदि चिन्ति प्रासाराव महायके मांना तंना क्लायसिनाय आं सोनो सानाय जतन खुलुमबायखा।